Hi, welcome. It's an free YouTube channel here. Kupeza mchito ndi chinthu chokoma kwambiri kwa munthu wina aliyense. Makamaka uyo amene wakhala nthawi yayitali akuyisakasaka ndipo ali ndi anthu amene amadalira iyeyo monga makolo ake, ana komanso mkazi. Pamene munthu wapeza mchito ndiye kuti amakhala ali ndi chiyembekezo chachikulu kwambiri kuti zinthu zake zisintha, ndipo amene amamudalirawa ayamba nawo kukondwa. Komatu zimenezi sizili motere kwa mkulu wina wochokera mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu ameneyu amene dzina lake silitchula anapeza mchito yophika kwa mwenye wina Jayesh Kumar Darwad amene anali wothandizira mchito za mkulu wa kampani ya Shayona Cement Corporation ku Kanengo. Mkuluyu analibe malingaliro ena aliwonse akuti chimwemwe chake chakuti wapeza mchito yapamwamba chithaposa chidwapa ndi kuyamba kukhala moyo wa mavuto. Atakhala kwa nthawi yayitali asanapeze mchito, mkuluyu amene amakhala kwa msiriza mu mzindawo anali akukanika kusamalira ana ake atatu. Koma mu mwezi wa January mchaka cha 2023 iyeyu anapeza mchito ngati wophika ku nyumba ya bwanayo imene ili kumalo amene kuli ma office a kampani ya Shayonayi ku Kanengo. Atangogwira mchito kwa mwezi umodzi, mwezi wotsatira wake umene ndi wa February, zinthu zinayamba kusintha ndipo akuti abwana ake aja anayamba kumuwuza kuti aziwasisita bondo lawo. Sabata yachiwiri yake mkuluyu anawuza ndi bwana wake aja kuti azimusisita thupi lonse. Koma patatha nthawi mchitidwe uja unafumbira ndipo bwanayo anayamba kumuwuza kuti azimusisita maliseche ake. Tsopano mkuluyu amene ndi munthu wam'muna amawuzidwa kumasita maliseche amamuna nzake. Anakana izi popeza kwa iyeyu akuti amaziona kuti si zinthu zabwino. Apa ndi pamene bwana uja yemwe ndi wachimwenyeyu anayamba kumamupseza kunena kuti ngati sachita zimene iyeyu akufunazi ndiye kuti amuchosa mchito yake. Izizi akuti zinayamba kumuchititsa mantha mkuluyu akaganizira mavuto amene ali kwawo, polingalira kuti ngati angachosule mchitoyo ana ake aja atawasamalire ndi ndani, powapatsa chakudya ndi zinthu zina zofunikira pamoyo wa tsiku ndi tsiku. Gamba ka mantha akewa bamboyo anavomera zimene bwana uja amafuna, ndipo tsiku loyamba la mchito yosisitana malisecheyo akuti anampeza ali maliseche kale pa bedi lake. Apo bwanayo anamuwuza mkuluyu kunena kuti ayambe kumuseweresa maliseche ake aja mpakana afike posangalasidwa. Atamaliza kumusangalasa bwana wakeyo akuti mkuluyu sizinamusangalase ndipo amaona kuti akuchita zinthu zoyipa kwambiri pofuna kuonesa kunyasidwa. Mkuluyu anawuza mwenyeyo kunena kuti kamene kaka gakhale koyamba ndi kotsiriza. Komatu bwana uja sanayimve ndipo anamuopseza kuti akakana kupitirira kuchita zimenezi anamuchita pa tsikulo amuchosa mchito. Chizolowezi ichi chinakhala chikuchitika kwa chaka tsopano kufikira muchaka chino cha 2024, ndipo kangapo mwenyeyu anali akumuwuza wantchitoyo nkunena kuti adzimuyamwa maliseche yakewa kufikira kuti wasangalasidwa. Komatu chodabwitsa mchakuti bwanayo sanamuwuzepo kuti achite naye zamathanyula. Zomwe museweresazi ndi kuyamwa ku malisechezi akuti zimachitika masiku onse apa Sabata kupatula tsiku limodzi lomwe ndi la Mulungu limene iyeyu amakhala ali pachuti pa ntchito yake yophikayo. Izizi akuti zimachitika mamawa ndi masana, ndipo kenako bwanayo amabweretsa mtsikana amene amagwira mchito ku office kwake ndi kuchita naye zachiwerewere ku chipinda kwake. Atatopa ndi mchitirewu mkuluyu anayesesa kufotokozera ena ogwira mchito nawo ndi anzake kuti amuthandize mchimene angachite. Koma mwa onsewa palibe amene amamukhulupirira. Kuti mu mwezi wa Machi mchaka chino anaganiza kuthana nalo vuto liyekha kamba kakuti mkuluyu analibe smartphone. Iyeyu anabwereka foni ya mtunduyu kwa mnzake ndipo anayigwiritsa mchito pojambula kanema zimene zimachitikazo. Kanemayo amene ali ndi mphindi zokwana 17 akuyamba pamene akuonesa mwenyeyu ali maliseche mpakama kamene kuti pa bedi pake, ndipo kenako wamchitoyu akuoneka akusisita bwanayo kumsana. Kenako mwenyeyu
akumadzatembenuka pamene pakumadzaoneka mkuluyu akuseweresa ndi kusisita maliseche amwenyeyo. Akamaliza kuseweresako, mkuluyu akuyamba maliseche a bwana wake mpaka pofika bwanayo posangalasidwa. Kudzera mukanimayo awiriwa nkhope zawo zonse zikuoneka bwinobwino mozindikirika. Atajambula kanimayo, mkuluyu anapeza mphamvu zopita nayo nkhaniyi kwa akuluakulu a kampani ya Shayona kulikulu lake ku area 4 mu mzinda omwewu wa Lilongwe. Atafika kumeneko akuti anakumana ndi mkulu wina woyang'anira zakagwiridwe ntchito uja mchingerezi amachedwa kuti head of administration amene ndi Spencer Mbaka, amene anamuwuza kuti nkhani yakeyi apite nayo kwa operations manager amene ndi Prajesh Padmanabhan, amene atawalongosolera ndi kuwaonesa zakanema uja anamulonjeza kuti amuthandiza. Ndipo tsiku losatira Prajesh anayimbira mkulu ifoni kuti akumane naye pa Gateway Mall mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo atafika kumeneko anamuwuza kuti alowe mu galimoto mmene munalinso bwana wake uja. Atakhala mu galimotomo anamupasa jumbo imene munali ndalama, ndipo anamuwuza kuti adziwerenge. Atadziwerenga ndalamazi akuti zinali zokwana 20 million kwacha. Ndipo anamuwuza kuti atenge ndalamazo ndi zake, koma nkhani inachitika ija atseke pakamwa ndi kusauza munthu wina aliyense. Kenako anamuwuza kuti asaine mapepala ena amene mbali ina anawapinda kuti mkuluyu asaone zimene zinalembedwazo. Atafunsidwa kuti zimene akusainazo ndi zotani, mabwana aja anamuwuza kuti uwu ndi umboni wokuonesa kumntchito kuti iyeyo walandira ndalama zija. Patadutsa masiku ochepachabe nchitikire zimenezi, mkuluyu anayimbidwa foni yachilendo kuchokera kwa mzimayi wina amene anamuwuza kuti akufuna kumuthandiza kuti apeze chilungamo. Iyeyo akuti anakumana ndi mzimayiyo amene dzina lake ndi Madalu Jumbe, ndipo tsikulo anali ndi mkulu wina wotchedwa Charles Phiri komanso lawyer Innocent Debeka. Pamkumano umenewu akuti anagwirizana ndi kumutsimikizira mkuluyu wolakutidwayo kunena kuti ayisata nkhani yake, ndipo iwowa akufuna kuti iyeyo apasidwe chipepeso chenicheni kuchokera ku kampani ya Shayona. Apa akuti loyayo sankadziwa kuti mkuluja anali atapasidwa kale ndalama yokwana 20 million kwacha kuchoka ku kampani ija. Atamaliza kumana kuja nkukhala payekha, mkuluja akuti anangoyamba kumva mwayekha kuti makosana atatu aja analibe zolinga zabwino, ndipo amafuna kungomugwisa ntchito kotero iyeyu akamuyimbira foni samawayankha. Izi nkuti atasaina kale mapepala ena amene amati loya uja Debeka amuthandiza, ndipo akuyenera kupepesedwa ndi ndalama zokwana 100 million kwacha. Apatu loya Debeka sanadziwe kuti mkuluja wasintha maganizo ake, koma nkuti mu nthawi loyayo atayankhulana ndi loya wa ku Shayona amene anali atagwizana kale kuti mkuluyu apepesedwa ndi ndalama zingati. Kafukufuku akuonesa kuti ndalama zimene Debeka ndi loya wa kampani ya Shayona uja anagwirizana kuti amupatsa mkuluja ngati chipepeso ndi ndalama zokwana 50 million kwacha. Loya Debeka akuti atalandira ndalamayo anatuma a Charles Phiri ndi a Madalu Jumbe kuti amusake mkuluja kuti amupatse, koma samampeza. Kenako akuti anawuzidwa ndi anthu ena kuti atalandira 20 million kwacha anapangisa passport, ndipo anali atapita mdziko la South Africa kukasaka maganyu. Komatu mkuluja atafunsidwa za izi anakana ponena kuti palibe amene amamusakasaka. Iyeyo akuti nkhanizi ndi zabodza kuti anapita ku dziko la South Africa, koma chiwoni chake mchakuti pamene makosanawa amamuyimbira foni yake iyeyo samawayankha, popeza sankafuna kupanganso umodzi pa nkhaniyo, popeza iyeyo amawakayikira anthuwa kunena kuti anali ndi zolinga zolakwika. China mchakuti mkuluyo anaona kuti loya uja ankangomunamiza kuti amuthandiza, koma chonsecho anali asanamalize kusayinira mapepala ena amene anali ofunikira kwambiri kuti mlanduwu uyambe. Komanso analandiranji ndalama ngati chipepeso popanda chilolezo kuchoka kwa iyeyo ngati mwini wolakutidwayo. A Madalu Jumbe ndi a Charles Phiri atafunsidwa za nkhaniyi anavomera kunena kuti anakhuzidwadi pa za nkhaniyi
Phiri anafotokoza kuti anamutengera mkuluyu ku bungwe lina loteteza za ufulu wa anthu ndipo sakudziwa china chilichonse. Kupitirira pamenepa Phiri anati amene angalongosola zomveka bwino ndi Madalo Jumbe. Kumbali yake Madalo Jumbe amene ndi womenyera ufulu wa anthu anati anamuthandiza mkuluyu kuti apeze chilungamo, ndipo mkuluyu ndi loya uja Tebeka anasayinirana mgwirizano wakuti alandire chipepeso ndipo kwinako sakudziwa kuti zinayenda bwanji. Posachedwapa mkulu wa kudoja anayamba kuoneka ali limodzi ndi Sylvester Namiwa amene ndi mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED. Ndipo apa nkuti akuyankhula kuti sanandike kalikonse ngati chipepeso kuchoka kwa amwenyaja, ndipo loya uja sanamalizane kusayinirana mgwirizano wawo. Iye anatinso pakadali pano akufuna malo ena atsopano kuti amuyimire pa nkhaniyi ndi cholinga chakuti apeze chilungamo. Tebeka atamva izi akuti anati poti mkuluyu wasankha kuyimiridwa ndi malo ena, ndalama ija ayibweza ku kampani ya Shayona, ndipo iwowa akakambirana ndi Alan Chinula amene ndi loya wa kampaniyo kuti atani popita chitsogolo. Malingana ndi mpikisa zina kuchoka kwa anthu ena amene anali nawo pa mkumanowu umene bungwe la CDED linachisa pa nkhani yakuti loya uja analandira ndalama yokwana 50 million kwacha ku Shayona, ndipo anawuza mkumanowu kunena kuti anapereka ndalama yokwana 6.5 million kwacha kwa Madalo Jumbe, ndipo Charles Phiri anapasidwa ndalama yokwana 7 million kwacha. Koma Jumbe atafunsidwa za nkhaniyi pakulandira kwawo kwa ndalamayi anakanisisa kwa Mtuwagalo kuti iwowa sakudziwa china chilichonse, ndipo amafunsafunso lakuti iwowa anagwira ntchito yotani kuti apatsidwe ndalama yonseyi. Pamene maloya ndi omenyera ufuluwa anali akugawana ndalama za nkhanizi za chipepeso chija, kampani ya Shayona inali kuthandiza bwana wawo uja wochita zoyipa uja kuthawa mdziko muno ndi kubwera kwawo ku India ndi cholinga chakuti mkuluyu asamangidwe. Anamiwa akuti bungwe lawo litapitisa kanema uja kwa operations manager wa kampani. Iwowa analandiranso dandaulo lina kuchoka kwa mzimayi wina amene amagwira ntchito kumeneko kunena kuti amagwiriridwa ndi bwana yemweyo, koma akuti mzimayiyo atakadandaula anawuzidwa kuti iyeyo wachedwa kupitisa nkhani kwa mabwana popeza wolakwayo anali atathawa kale mdziko muno. Malipoti akuonesa kuti bwana wachiwerewere uja anathawa mdziko muno kupita kwawo ku India pa 21 March mchaka cha 2024 patangotha tsiku limodzi atapereka ndalama zokwana 20 million kwacha kwa mkuluja. Ngati muli ndi nkhani ndipo mutha kugawana ndi Amalawi, imbani foni kapena tumizani message pa WhatsApp pa nambala iyi 0888 24 81 21.